Malawi Today. Afrika pa malobano kuti azapereke kalata zawo za kubungwe limeneli loyendetsa chisankho la MEC. Ndiye Alex ngazanga zimene simutha kuwamva panopo chifukwa choti pali gulu la anthu, pali phokoso lochuluka likunena pano Peter mutalika Afrika kumene apa pa malobano kuti alowe mkati mu chipinda mmene akumaperekera kalata zimenezi. Ndiye otsatira achipani chimenechi cha TPP ndi ochuluka kwambiri amene azaza pano pa BICC kuti njira ipezeke kuyambira dzulo takatili pano kuti kuona nyinji ochuluka chonchi wanthu ndi lerolo limene tikuona kuti anthu akabwera ochulukirapo otsatira chipani chimenechi kusiyana ndi amene anabwera kutsatira atsogoleri amene anabwera kuzapereka. Ndiye chimene chichitike ndi chokuti akalowa mkatimu mwambo wopereka kalata yoyamba ukumayamba ndi zolangulalangula kuchokera kwa mmodzi mwa akuluakulu akubungwe limene la MEC, kenako kumaza mudzutsa amene akuyimirayo kuti anene kuti kodi ayenda ndi ndani pa chisankho chimenechi kuti amati running mate, kenako akumaza pereka kalatazo. Akapereka kalatazo makomishona a MEC onse akumaka unika kalata zimenezo mwachangu kuti aone ngati pali zina ndi zina, kenako akumaza umuuza oyimirayo kuti kodi zayenda bwanji. Ngati zayenda kuti asanaonepo china chake akumamuuza sokupepa kuti mongogwirizira templarire ali bwino kuti azayimira, koma kuti asakaunikanso akalandira onse kalata zonse kwa onse amene akuyimira. Patakati pano ndi namba ya 22 komatamu pakuti wina wachoka pa mpikisano umene usayimiranso. Mwina patakati pano nditakungoyitanabe maanalizi athu yamikandire
running mate? So far, we still are unaware of who the running mate to Professor Arthur Peter Mutharika is. We can rule out the fourth president, Enoch Chehana, because he himself said that the agreement he has entered into with the DPP is that he is going to be the second vice president. By extension, we can rule out Frank Mwenifumbo, because obviously he comes from a neighboring district to that of Enoch Chehana. It will be very unlikely that Peter Mutharika can pick a running mate from Karonga in Frank Mwenifumbo and then a second vice president from Rumpi. Amenepo kusatuluka ngati mukona muchithunzimo Peter Mutharika owanyadira ndikungo ndi amene akukuwawo ndi amene adzadza pakhomo limeneli. Ndimatero chegwa kuti running mate kapena kuti ayenda ndi ndani sizidziwikabe. Sitinadziweka ayi chifukwa chokuti mmene tikakumbukira pa chisankho cha mbuyomu Peter Mutharika running mate adachita madongosolo okamutengera pa njira. Lero timu ya Zodiac inali ponseponse kuyambira kumene kunyumba munjira monsemu kuchera palibe pamene anayima nkutenga munthu. Lekuti mwina za ulendo uno apanga zosiyana, nkuteka kuti mwina mwa anthu amene alowa kale mkati mmodzi mwa iwo ndi amene akamulengeze kuti ndi amene ayende naye. Ndinenenso kuti kuchokera pamene tili pano sitinaone kuti Peter Mutharika ayenda pa galimoto ya mpata denga ngati mmene anachitira a Joyce Banda dzulo. Kuti mnaoneratu mgalimoto muja ayenda mgalimoto yochingika, anthu akuwaona koyamba akutuluka mu galimoto phokoso limene likumvekani. Panopo pamene anthu aone ngati atuluke ndi munthu wina. Komanso mungowonjezera pamenepo mbuyo omwe adalengezapo a DPP kuti ifeyo running mate olo tipange migwirizano wachiwiri tidzatenga wanchipani mwathu momwemo. So most likely akuzakhala wanchipani momwe. Atokha wanchipani momwemo komanso tizizindikira kuti paja DPP ili ndi ma vice president zigawo zonse. Nde atokhala mmodzi mwa iwo, atokhala wina wapadera oti sitikuyembekezera. Koma tingodikira chilichonse tichiona. Popeza nthawi yatakale apa tidikira pang'ono tiona zonse zibwera. Zoona ndinenenso kuti ngati Enoch Chehana agwirizana ndi kutakhala second vice president, ndikuganiza kuti wina olo mu DPP momwemo sangatengenso wa kuchigawo cha kumpoto. So we can rule out akhoza kukhala mwina tiyembekezero kutakhala wa mchigawo cha pakati ngati akuganizira za ndale za zigawo popanga chiganizo chimenechi. Chabwino ndiye panopo we have been mobbed pali kwimbira anthu pa kulonda pa moti achitetezo auja kubwera kuti ateteze katundu amene tinayo. Koma Peter Mutharika alowa mkatimu padakali panopo ali mkati akupita kuti akakhale kuti mwambo umenewu uyambe, mwambo wopereka kalata. Uwu ndi mwambo woyamba lero. Mwambo umenewu paja wayamba dzulo anje unayamba ndi Joyce Banda amene anapereka malo mwa chipani cha PP. Kenako panabwera Adilu Chilungo oyima paokha. Madzulo enieni kunabwera Daniel Dewey achipani cha National Patriotic amene anawabweza abungulameyi kuti pali zina ndi zina zoti akakonze kuti abwerenso awapatsa mpakana pa 30 July. Lero ndimene tikuteromo kuti oyamba kupereka akuyenera kukhala Peter Mutharika ndi amene alowa mkatimu. Kenako malinga ndi ndondomeko yochokera ku bungwe la MEC pakuyenera kukhala Tobias Milward amene wandoyima paokha. Timayenanso kukhala ndi Frank Mwenifumbo koma iwowo anena kuti sayimanso. Ndiye timve kuti zikhale bwanji kuchokera ku bungwe la MEC.
kodi ametaona koma zipani zina zinazione komanso pamene tulankhulana pano madamboti nkhani ya running mate sinadziwebe kwa Profesa Peter Mutharika walowa mkati muyekha ndipo pomwe wafikako meti kuonera zithunzi apo yoti adakalibe kuti ali yekha ndiye timve kuti running mate akhale ndani asinda strategy Jegwa Madero chifukwa chokuti ulendo woyamba 2014 anatengera 2019 anatengera running mate pansewu mkutheka mwina kuti ali mkati kale momwemo mwina ali mkati momwemo akufuna kuti mwina paja commissioners akakwitana kumakufunsa kuti kodi uyenda ndi ndani pa ulendo umenewu ndioti mwina nthawi imeneyo tonse mwina timvere nthawi imene kuti zitere koma ikweni ikebe tcheru makamera athu mkatimo kuti tione kuti kodi mmene muzikhale bwanji koma panja pano ndithu pali kuimbira anthu ndithu moti timachita kusawaso kuti kodi tiponda bwanji tikhala bwanji ngakhale kuti anthu mutimve bwinobwino uko kuti mutimva moti bwanji koma tizone limodzi mada kuti kodi zimene zizi ziyenda bwanji makamaka mkatimo nditero kuti nkhani yokhuzana ndi running mate ndi posachedwa pomwepa pamene tiziwe chifukwa mwambo kangoyamba awafunsa kuti anene kuti kodi abwera ndi ndani pa chitsango chimenechi ye chinene kuti ife tachokera mpakana kuchokera ku nyumba kwa Mutharika njira yonse ndili ndi mtolangani wathu president nzangaso John Paul Kayuni. John Paul waona wakhala pano ambiri dzulo ndi gulu limene chiwanja libiri amene abwera anthu ambiri kwambiri maono mwina anakonzeka kwambiri kuti azatumize uthenga ndizoona mada kunena kuti tinafotokoza kuti kuno kwafika ndithu anthu ambiri zimene zikutanthauza kuti chipani cha DPP chikufuna kutumiza uthenga wina wake kwa Malawi makamaka on its presence in the country chifukwa ingakhale zimenezi zikuchita kuonetsanso ndi mmene achitetezo akonzekerera achitetezo abwera ndithu ambiri chitetezo ndichokhwima mada ndimafuna ndingofotokozako pang'ono zimene ndinatha kutola ndikuona pamene Peter Mutharika amafika kulowa mkatimu afika ndithu mwandidi chikanakhala china tikanati chindindindi afika ndithu mwamkokomo kwambiri iwowa kusiyana ndi atsogoleri enawo amene apereka kalekale zawo